Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut immiuteriikkamut isiginnaarluarina. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarlunga oqaloqateqassaanga. Iserluaqqussavara Sinniisoq Rask, erinarsortartoq, nipilersortartoq, taalliortoq erinniortorlu. Marsip 20-ani tusarnaartitsisoqartussaagaluarpoq Taseralimmi Karl Sivertsenip ukioq manna 70-inik ukioqalernissaraluaa nalerorlugu. Tusarnaartitsinissaraluamillu tassani Sinniisoq Raski erinarsortuusussaagaluarpoq. Tassalu taanna aallaavigalugu Karl Sivertsen eqqaanialaarlugu maani oqaloqatigissavara. Sinniisoq tamassa. Qujanaq. Karl Sivertsen, Kaali, illit eqqaaniarneqarnissaanut erinarsortuusussaagaluarputit, kisianni tassa taanna tusarnaartitsinissagaluaq pinngitsoorpoq coronavirusip nunarsuatsinni maannakkut atuunnera siaruatsaaliorneqarneralu pissutigalugu taanna tusarnaartitsinissagaluaq kinguartinneqarmat. Tassunga erinarsortuunissamut qinnuteqartitsisoqarnikuuvoq, taamanikkullu illit qinnuteqartunut ilaavutit kingornalu aamma erinarsortussatut toqqarneqarlutit. Soormitaava una erinarsortorusussimagit? Tassaana sianerfigineqarnikuugama Nukaasilliniminngaanniit sunaaffa nukarpisalernissinni eqqaasimagaanga. Taava sianerfigimmanga soqutigineriga angeriarinni taava qinnuteqaqqugaanga. Taava tassani ullut marluk pingasut sisamalluunniit pinerpoq qinnuteqarnersaarpunga assami. Sinersaartuarmat kisianni nukarpisalernissinni sianeriarmat allatut ajornaqaaq. Tassa taava taanna piumassuseq takkuppoq. Taavalu immiussaqarlunga nassiullugu. Siusinnerulaannguakkut oqaluttuutilaarnikuuarma Kaalip ilisarisimanera pillugu. Paasivara meeraallutilli ilisarisimareersimagit, qangarpiaava taanna? 1970-ikkut naajartornerani tassa uanga meeraanera qiviaqqaartariaqassavara soorlu ilitsoqqussariakku guitarerneq. Taava taamanikkut Rasmus Lyberthorujussuullunga. Rasmus Lyberthip taalliai erinniai soqutigisaralugit ilikkartarlugit silami appisimaartarnikuugakkit. Qaqqajunnami taamanikkut Sisimiut qiviarfik nalaaniit qaqqajunnat qassaartarinikuunerpakka nooqattaartarlunga ullormut. Rasmus Lyberth atugaani atuisarlunga nipissara tamaat. Tassa taava sunaaffa-una Kaaliugalu angajugaluaminut pulaaraangami isiginnaartarsimagaanga. Taavalu pikkuisarlunga imaattoq. Eqqarsarlunga kakkaappinnga meerannguaq pikkunaq Rasmus Lyberthimik atuisinnaasoq. Taava kisianni orninneq aversimagaminga. Aatsaannguaq kangiani appisimaartoqarami taamanikkut silami. Tusariarakku alakkaagama. Sunaaffa-una Kaalip tumerparpaartoq tikikkia isiminut assut ilassioraminga. Taava qanilliartorlugu imatut kisianni soqutigivallaarnagu una guitarertut kisiisa pinerullugit alakkaagama. Tumerparpaartoq soqutiginngilara. Taava kisianni guitaramik pimmat tupattorujussuuvunga assut tiguartillunga. Tassalu nipputigillunga guitarallaqqingaarmat. Ingerlanialermata pilerpara guitaramik ilinniartinnga. Tassanili tassa ilagiinnaavippoq ulloq naallugu. Inaanukarpugut taava tassani ingerlaanni guitari pinnguaalerparput. Taava sunaaffa utaqqerujoorsimagaanga takkunnissannut. Taava aamma qanoq peqornermik guitari tungaatigut ilikkajaasorujussuunikuugama. Taava inussakka taamanikkut meeraagamami qulingiluanik ukioqarpunga. Taava patiffilia eqarnartorujussuugamik takutittarpai. Taava kisianni imatut ataasiakkaartittarlugit toortittarpai nipisiortittarlugit. Taava taamaalillunga eqaassiartuaarujoorput inussakka. Tassa taamanikkut qulingiluat missaanni ukioqarnerarputit soorlu Qiviarfimmi tassani qaqqajunni taakku tulleriiaartarnerarakkit erinarsoriartorfigalugit tassa tamatuma missaanni ukioqarlutit. Suu, tassa siornatigut naapinngikkallarakku nipilersortartut allat aamma naapittarnikuuakka. Taakku aamma saqqummersitsiniarnikuupput. Soorlu Niels Berthelsen-iugaluaq aataavara. nuannaartoruataarnikuugama taanna. Taava aamma kinguninngua Jens Erikseniugaluaq aamma naapittalernikuuara taavalu aftenskolemi inuukkaluarlunga isertittarnikuugaanga igalaarsuakkut, uanga igalaarsuarmi marsortarama. Amigaaraangamik isertittarpaanga arlaat amigaataanullu inissillunga. Aamma taassuma ilinniartilaarnikuugaanga. Taavalu kingusinnerusukkut aamma Peter Enoksen aamma naapippara aamma nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Taamaalillunga tiuartisimaarfiginikuuakka. Taava Kaalillu Jens Erikseniugaluillu oqaaqqissaartarnikuugaanga patiffiit imaaginnanngillat taakkuinnaasut. Uanga apeqqutaajumaartunga ila qanorsuaq atorsinnaagippugut guitari. Tassa ittooroqqunngilaat tamarmik. Taakku oqaatsit ukiuni kingulliunerusuni qaffakaannikuupput. Tassa 90-ikkunni. Taava aamma 80-ikkunni Kaali Danmarkimut pinikuugami. Inuusuttuaranngornini iluamik naapinnikuunngilara sivisuartumik Danmarkimiikkami. Taava 1991-imi Uummannami festivaleqarmat qaaqqusaagama, sunaaffa aamma Kaalikkut ilaalersut, Ulu Band Danmarkiminngaanneersut. Imaallaat tassani takoqqilaarpugut aamma tassani siullerpaamik kingullerpaamillu inuppassuit saallugit nipilersoqatiginikuuvugut. Tumerparpaartua Aqqalu Alaagaluaq tammaramikku taamanikkut pisimatsiarlutik. Unillatsiarnerani tammara allamikarsimagami taava Kaali aperaangat: Naa, tumerparpaartarpit? Tassa angerakku: Qaappitta. Taava erinnassisimaat tumerparpaarpakka nuannisaqaluta. Tassa erinnat nalunngereerikkatit taakkua ingiinnarlutik apperiaannaasimasimavatit taamatut tumerparpaarfigalugillu. Ilisarisimavakka erinnat taakku. Aamma arlallit sinnattuarmi takusarpagami saqqummersitaani erinnat arlallit suliarinerani najortuartarnikuuakka Kaalik guitarimik ilinniarfigalugit. Meeraanerput nalaani taanna ilisarisimaleqqaarnera Kaali uterfigeqqilaartigu, tassa taamanikkut naapereernerat kingorna tassa qanoq sivisutigisumik tassa ilisarisimaviuk tassani ukiut taakku ingerlaneranni? 98-ikkunni naapeqqaarpara. Taava Danmarkiliarnissaata tungaanut. Taava piffissami taassuma iluani avalattarpoq uteqqittarluni sivikitsuararsuarmik avalittarluni. Taava aamma una nuannersoq ilaat, ilaannikkut Kaalimik isersimaarniarluta guitari pinnguariniartillugu nipilersoqatai iseriataartarput aalluta. Takornarissannguit tikimmata taava arlaliulluta matuersuaq ujartarparput katersortarfimmut takornarissat pisimaarfiginiassammatigit, nuannertartorujussuuvoq taamaalittoqaraangat taava. Aamma takornarissat ilaqaramik Kaali nalunngisai takornarissat taasartakkagut eqimat inuppaaluit tikittarput aasakkuunerusut tikittartut. Assut nuannertarnikorujussuuvoq taama pisoqaraangat. Takornarissat soorlu umiarsuarmi tikittut imaluunniit suminngaanneersut? Uanga naluara kisianni oqaannartarput takornarissat tikipput, takorusuppaatigut, qaa matuersaanaat. Taava tassa katersortarfimmut matuersuaq ujalertarparput. Taavalu appisimariartuinnartarlutik. Tassa ilagut utaqqereertarput katersortarfiup silataanut takornarissat ilagalugit taava uagut nukarliusut matuersuaq ujartarnikuuarput avilluta. Oqarputit tassa aallartarlunilu tikittarlunilu pisoq maanga, tassami Danmarkimiilereerluni. Kingusinnerusukkut inuusuttunngornerni inersimalerninnilu aamma tassa naapillattaartarpiuk? Akuttugaluamik tassa naapittarpara. Tassa Uummannamilu maanilu Nuummilu naapikutsoorpugut. Aamma sivisuallaarneq ajorami tassani naapeqqittarnerput. Taava kingullermik tassami 90-ikkunni taamatut erinniortut iserfigigakku kingullerpaamik 90-ikkut ingerlaneranni eqqaassutissaq taalliarigaa sunaaffa. Taava marluinnaalluta tassa alianaarluta taanna sammeriornikuuarput. Tassa ukiorpassuit aallaqqasarsimavoq maaniippiarani soorunami ilaatigut tikittarluni maanilu najugaqaqqittarluni. Tamatuma soorlu nalaani maaniittarnerani arlaatigut nipilersoqatigeeqqikkaluanngiliuk? Imatut annerusumik tassami nutaaliornata. Taamaallaat alianaarfigikujuttarlugit tamakku qanga saqqummersinnikuusaat samminaartarnikuuvugut. Taavalu nammineq taalliortalernikuullunga, erniortalernikuullunga tusartinniartarnikuuakka. Taava qujaffigisarlugu ila taamatut sinnersinnaasarmanga. Tassa nammineq taalliortutut erinniortutullu aamma ingerlalereeravit kingornatigut saqqummersitsinikuugavit, qanoruna sunniuteqarsimasoq Kaalip erinniortarnera taalliortarnera ilinnut? Tassa sunniunikooqaaq pingaartumik atuartuinerma nalaani. Meeqqat atuarfianni atuartuinerami pikkunalaarnikuugami. Kaali naapinngitsaarnerani imaat asooraangamat ataatannukartarnikuuvunga taavalu kisianni suliffiani angerlartarpunga nuannaarnerpaallunga taavalu guitari soqoqqaqqajunnumik pillunga imaat nipiliorujortittarnikuuarama. Taava Kaali naapikkakku atuarfimmi asoorlunga ilaanni Kaalikkunakaannartarpunga, ullorsiortut naallugu guitari pinnguarisinnaasarparput. Tupinnaqaaq qanoq naammattartiginera Kaalip. Ataasiarlunilu oqarfiginikuunngilaanga qoqilerpunga guitari unitsilaarniaruk. Kisianni oqaannartarpoq illit guitariornerit tusarnaassagakkit. Taava akuleritseriataartarpoq ilaanni tusarnaakkuteriarluniga. Sunaaffa ilassutissaa nassaartoq. Taamaliullattaartarpoq. Taama ilaannikkut kukkulaartarama tassami qasseriga kukkusarpunga ilinniarfigigakku. Maluginiartakkama ilaa naggataatigut kukkunikka ilamininnguit soqutigisaraat. Qanoruna iligin, soorlu taama aperiataartarpoq. Aa, taamaattaleqqiinnassaaq, taamaaginnartussaaq. Tassa taamatut ingerlareertarnikuuvoq taava. Sunniukkiartorpoq, kisimiillunga missinniakkuuttaleqqaarakku. Eqqarsaatigisarpara Kaali qanoq iliortarnera soorlu. Tusarnaarujoortarpaanga taavalu nipimi allami pinnguisoornera iluatigisarpai. Aamma oqaatsit tungaatigut, taalliornerup tungaatigut, oqalunnermi pinnguaqatigisarpara soorlu. Imatut uanga eqqarsaaterujussuarnagit kisianni taamanikkut eqqartugai najoqqutaralugit arlaannik eqquiaasitupajaa illunga, taallani, qanoq taalliorniarnerani, ikorfartoortarsimavara uanga naluakku taamanikkut itinerusumik taalliornersoq. Siuliani eqqaatsiarpat patiffiutai taamatut oqarlutik ila guitarernermik ilinniartinnialeruttormatit. Nalunngilarput erinniaani taama oqaraanni. Patiffiit nalinginnaanngilaartut atortarai. Tassa taakkua aamma taamanikkulli meeraavilli maluginiarpigit allaanerusut? Rasmus Lyberth patiffianinngaanniit allaanerussuseq malugaakka. Aamma Jensinnguup nammineerluni ilinniartikkaangamigit aamma allaanerupput. Tassa tamarmik immikkuullarissuseqartut maluginikuuakka. Tassa taava taakkua Kaalip erinniortarnermini patiffiliarisartagai ilaasa oqaatigisarpaat imaaliinnaq ilikkagassaanngitsut aamma illit nammineq taamatut misilittartarnerani malugisimasarpiuk? Tassa sungiukkiartornikuuara aallaqqaammut soorunami ingerlaannaq ilikkagassaanngippasittaramik. Taava aamma uanga nammineerlunga ukiuni kingulliunerusuni soorlu nammineq erinaatikkannut ukua suli saqqummiernikuunngitsut. Arlaannik nalunngisanik tusartikkaangakkit. Inuit ataasiakkaat oqartarput, Kaali aqqartartumik taasaramikku ilaasa. Aqqartartoq kisimi taamatut guitarertarpoq ila. Tupaallattarpunga aamma taamatut oqartoqaraangat tassami immikkuullarinnera malugineqartarmat aamma tassani. Inuit allat aamma maluginiartarsimavaat immikkuullarissumik guitarertaaseqartoq imaluunniit aamma erinnioraangami patiffiliortartoq nalinginnaavallaanngitsunik ila. Suu, tassa alutornartorujussuugami aamma nipit taakkua guitarimik patiffiit eqarnalaaraluarlutik, kisianni tusarnarsinnaasaramik. Aamma nalunngisama ilaasa uanga nammineq patiffiutikka imaat pinniitsunik taasarpaat kisianni tusarnerlutik taamatut oqartarput. Ila allanarnerusarami patiffiit atortakkagut Kaalilu. Erinniorneq, taalliorneq nammineq qanga ingerlatilerpiuk? Uanga nammineerlunga kisimiillunga 13-inik ukioqarlunga taallioqqaarpunga erinniorlungalu. Taava kisianni sioqqutsilaarlugit ukua eqqartartut imaluunniit ulukkut taavalu inuikkut tamakkua nipilersugaat ilaarlugit kisianni nammineq taallamik pinngortitsiniarsarilerlunga erinarsortaartarnikuuakka avammut saqqummiutiinngikkaluarlugit, sungiusaatigalugit. Taava 13-inik ukioraarlunga nammineq erinnamik pilersitsiniarneq aallartippara. Taamanikkut erinniortalernerput tassa aallartiffigivaa kingoratigullu ingerlaterusaartarlugu nalunngilarput kingusinnerusukkut saqqummersitsinikuuvutit taakkua erinniatit taalliatit saqqummersillugit. Tassa maluginiarpara taamanikkut Kaali Simiunikkunnaarmat. Aamma 11 missaani ukioqarpunga. Maqaasisarlugu assut. Soorlu kiserngorutippajaartutut misigalunga. Guitaraqatigisartakkakka qanoq amigarilaartarlugit, qanoq sungiusartalerlugit. Taava sungiusaallattaarninni eqqarsalerpunga immaqa nammineq erinniorsinnaaruttorlunga. Taava taamaalillunga aallartippunga. Aallaqqaammut nammineq taalliakka erinniakkalu oqitsunnguupput. Asannilikkersaarutit taavalu oqitsuararsuit. Taava kisianni misilittagasaqartarninni oqimaalliartorput. Taavalu aamma inuuninnut aqqusaakkakka najoqqutaralugit. Inuunera taanna artorsarfigisakka arlaatigut oqilisarniarlugit tassunga guitarimut saattarnikuuvunga taalliorniarlunga. Erinniorniarneq qanormitaava ilinnut nuissimava, ilaasa ajornartittarpaat, ilaasa immaqa oqinnerulaamik aamma atorsinnaasarlugit imaluunniit erinniorniarsinnaasarlutik, ilinnut qanoq issimanerpoq? Aallaqqaammut tassa 13-inik ukioraarlunga artornalaarnikuuvoq. Taavalu immikkoortittarnikuuakka siullermik. Kisianni massakkut erinat takkuteriataartarpoq. Taavalu takkukkaangat aamma ilaatigut taallissaat takkutereertarlutik. Tassami ataasiakkalaarniapajaartarpakka nammineq takkuttaramik, qanoq. Ilaanni aqqusinik pisoriarlunga tassa qaratsanni appisimaalereertarpunga, taava apuukkaangamik misiliiniartarlugit. Sunaluunniit imaattoq nipilersorninngortinniartarpara eqqarsaatinni soorlu. Takusakka arlaat nipilersorninngortinniarsaralugit. Nipilersornerup silarsuaani ingerlaninni soorunami allani aamma nipilersoqateqartarnikuuvutit, massakkut qanoq aallutsigiviuk nipilersorneq? 2006-imili tassa ernertaaramali imatut nipilersorneq piffissaqarfiuvallaanngilara. Taava aamma naalungiaralu marluugatta 2008 kingorna. Ukiut tallimat iluanni samminikuunngivippara, kisianni guitar angallannikuuarput attoraluassanugu qimanngisaannarparput kisianni. Taava kisianni periarfissaqaleratta aatsaat attullattaaqqilerlugu malugusarpara soorlu sivisulaartumik attorsimanngikkaangakku, allaannginnami taalliassamik erinniassamik utaqqiinnaraannga takkussuguttarput tulleriiaaginnaagallutik. Ilaatigut tulleriiaappallaaleraangamik akuttoqatigissaarneri imminut qanittuararsuusarput. Taava taannartaa pinaveersaartikkusuttorujussuusarakku akuttulaartarput, imatut assigiinngitsorujussuit erinnat pingasut sisamat ullormut qanoq suliarinissaat, suliarisarneri. Nipilersortarnerput nalaani tassa assigiinngitsorpaaluit aamma nipilersortartut aqqusaartarsimavatit nipilersoqatigisarlugillu. Massakkut maqaasilaartarpiuk soorlu taamatut nipilersoqateqarlutit arlaatigut appisimaarsinnaaneq? Assut maqaasilerpara piffissami kingullermi. Massakkut aamma nipilersorujussuusara annertunermik. Tassa ukiuni kingullerni 2015-imili appisimaaratta KNR-ikkut, taamanikkullu assut eqqarsaatigaluttuinnarsimavara immaqami nipilersortalerani, kisianni peqatiginiagassakka nassaarani ajuliinnarlugit. Massakkut taalliorniarneq, erinniorniarneq suli ingerlaterujoortarpigit? Tassa takkuttoqaataartarpoq. Aamma malugisarpara takkuttoqartuaannavittoq imaanngitsoq naammassilereerlutik ilai suliassanngorlutik takkuttarput, arlaliupput erinnat suliariniakkakka massakkut. Aamma arlaqarput piareerpajaarnikut. Taava kisianni aamma patiffilersornerit massakkut nikerarnerujussuupput, siullermik saqqummersitsinninngaanniit erinnat pinnguartut erinnammi ataatsimi amerlanerullutik. Eqqaamaniassat amerlanerullutik. Aamma taalliornikkut ileqqorinerusarpara taallioraangama soorlu oqaatsinik uteqattaarnersaarlunga ataasiaannarsuaq taaniartarlugit. Karl Sivertsen eqqaaniarlugu tusarnaartitsinissagaluaq tassa taanna erinarsortuuffigisussaavat. Taannalu tassa ukiamut kinguartinneqarpoq pisussatut. Taassuma ingerlanneqarnissaanut tassa erinarpaalussuit tusarnaartitsissutigineqartussaapput Kaalip saqqummersissimasai amerlagamik aamma. Kisianni tusarnaartitsinissamut tassani aamma tamarsuarmik soorunami appisimaarneqarnavianngillat. Kisianni erinniai taallialu tamakku tusarnaaraangakkit illit qanoq paasinnittaatsinni tusaasaatinnilu ittarpat taakku Kaalip erinniai taallialu? Aallaqqaammut tassami paasigakkit erinarsortussanngorlunga. Taava sungiusarlugit aallartikkakkit. Taava taallataa nammineq allattoqqissaarakkit tusarnaajutigalugit kingumut utersaarnartorujussuupput. Taava sorpassuit eqqaajartorpakka puigorsimasakka inuuninni aqqusaakka. Taava imalerujussuupput sungiusaqqillugit, qanoq eqiallannartorujussuuvoq, taavalu piumassuseq takkuppoq nangartagassaavinnaavilluni. Tassalu taakku ukiaru tusarnaartitsinissaq ingerlanniarneqalerpat tusarnaartinneqartussaapput maannakkullu kinguartitsisoqarnikuummat taamanikkussamut suli piareersarnerit ingerlaterujussaviuk? Tassa piffissami tassani januaariminngaanniit marsip tungaanut eqqarsarnikuuvunga piffissaqarnerusuguma suli pitsaanerusumik piareersillunga. Massakkulli kinguartimmat tassa piffissaqarlualerpunga eqqissiillunga samminissaanut. Imatut ajorpallaarnanga. Taava eqqissiillunga ukiamut tungaanut sungiusarussavakka. Maannakkut Sisimiuniipputit Nuummili najugaqaraluarlutit, kisianni tassa taamanikkussamut aamma tusarnaartitsinissami nipilersoqataasussat ilai maaniipput amerlanerit, soorlu taamatut ungasitsigaluni piareersarneq ilinnut qanoq ippa? Aatsaat misilikkakku taamatut nipilersortussakka nunaqqatigiinnagit. Taava issanngunalaarlunilu ataasiakkaannguit attavigisarpakka oqaloqatigisarlugit. Taava tassa misilikkusunnaraluarpoq maaniinnitsinni imaattoq naapilaarlugit taakku. Sinniisoq Rask, qujanaq aallakaatitsinnguatsinnut maanga pulaalaarsinnaagavit, tusarnaartitsinissamullu piareersarluarina. Ja, qujanaq ilissilu. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-a sisamanngornikkut sisamaninngaanniit aallakaatitsisarpoq. Aallakaatitallu taakkua tallimanngornermi ullaap tungaanut isiginnaarneqarsinnaapput Infokanalimi paasissutissat nalunaarutillu akunniliuttarlutik. Tassa aallakaatitaq uteqattaarujoortarpoq. Qujanaq isiginnaaravit.